Хэдэн жэлэй саада иимэ дуу бэшэжэ байгаабди, Сэсэг Бадмаеватай. Хуу мэдэхэ ёһотой, али бэ дуулаха байгаа ёһотой. Энэ дуугаа бидэ арюун үндэхэ эхэ эсэгэдэнь зорюулнабди. Мүнөө Сэсэг Бадмаевагай хүгжэмынь Баяр Бабадоржиевай «Эжыдээ» гэжэ дуу танда бидэ зорюулнабди. Ута наһатай, уран жаргалтай, урматай, жаргалтай, бурхантай ябагты. Благодаря вашим родителям именно они виновники этого торжества. Давайте бурные аплодисменты родителям Бэлигто и Ярилы. Низкий поклон вам. Ну, теперь я попрошу всех опять же наполнить бокалы. Мужчины, пожалуйста, работаем. Парни молодые, пожалуйста. И давайте стоя выпьем. Больше, наверное, вставать не будем. Если кто-то активный такой найдётся, поднимет всех нас, то тогда можно. Давайте стоя выпьем за родителей наших молодожёнов. Бадья даа, хубилта даа. Но энэ Зариманиинь буряадаар ойлгоногүй, зариманиинь ородоор ойлгоногүй. Үшөө юун хэлэхэ юм бэ? Не нужно выпить до дна. Ну, конечно, наш вечер не хотел бы, чтобы затягивался, и поэтому мне хочется сразу слово предоставить бабушке с двух сторон. Это Гармасу Дашиевна, Жугдырма Дашиевна, пожалуйста. Гармасу, говорите. Жугдырма Дашиевна Михайлова. Гармасу. Бодыт даа, бодыт. Бодоод, хүн зондо харагдыт даа, наашаа хараад, наашаа. Бодыт даа, бодыт даа. Зарим метр одоо нүгдэ хэлэжэ байна гэжэ һанана. Бодыт даа, пожалуйста. Эдэмнай аягүй микрофон гэжэ болоо, анханай сагта мэдэнэшьегүй байгаабди гэнэ. Танда үндыгээ хүргэнэм, һайн һайхан батарьяа, баярые хүргэнэм. Тиигээд мамын эжы, танда ехэ һайниие хүргэнэм. Батарьяа, үдэр бүрин һайн, һайн боложо ябагты даа танда. Энэ минии эжы 11 хүбүүнэй эжы. Мүнөө худалдаа һууна. Мүнөө 87-тай хүгшөөдэй һууна гээшэ даа. Хүндэтэ бэлигтэ Арюна хоёр, эжымнай 80 хүрэжэ байна гээшэ. Суглаабди болтогой. Бэлигтэнэй Бэлигтэнэй Түмэн Хүнжэл гэртээ байна. Иигээд байна. Бэлигтэ Арюна хоёр, һайн һайхан ута наһа бараан, тэрэ зүнгээ барижа байна. Иигээд үнэтэй хүнтэй һайн үнэн баян боложо һуугыт даа. Амина Дашиевна. Тиигээд энэ олон мүнөө нэгэ дууе, үгэнүүдээ хуу хэлэһэн зоной хамтараад дуугараа гэжэ хэлсэбэбди. Тиигээд мүнөө би түргэн Түргэн гээшэ бэлигтэ Эржена Батуевнада энэ микрофон барюулхаа һананаб. Дорогие Бэлигто и Арюна, Я от всей души хочу поздравить вас с таким знаменательным днём. Пусть этот день запомнится вам надолго. Счастье, которое переполняет вас, и радость останутся вам и забудутся. И хочу пожелать вам, чтобы ваши сердца были мягкими, особенно по отношению к друг другу, а дух всегда твёрдым в любой жизненной ситуации. И всегда можете найти путь к семейному благополучию и счастью. И мой маленький презент — цифровой фотоаппарат, чтобы вы яркие события в своей жизни запечатлевали. И мне хотелось бы сразу объединить вот ближайших родственников. Будет то, это абганар, баабайнар, дяди и тети со стороны отца. Будет то. Пожалуйста, наша Ольга. Я прошу вас сюда выйти. А? А эдэмнай хадаа, зэ, гаража байгты. Нимаева Цыдылма Ринчиндоржиевна, Цыремпилова Цыренма Ринчиндоржиевна, Чимитовы Баир Ринчиндоржиевич, Евгения Дмитриевна, Чимитовы Сергей Ринчиндоржиевич, Раиса Дугаровна. Хуу наашаа гаража байгты даа, не обязательно именно услышав свою фамилию, выходите. Чимитовы Доржи Ринчиндоржиевич и Габилма Бадмаевна. А также двоюродные братья и сёстры Брито, это Цыбикжапова Инна Балдандоржиевна, Дугданова Римма Балдандоржиевна. Что-то никто не выходит. Пожалуйста, встаём и выходим, проходим сюда. Ага, готовится. Ну, подходит, значит. Нимаев Дондог Балдандоржиевич, Нимаева Баярма Балдандоржиевна, Чимитов Золотой Сергеевич, Юлия Булатовна, Цыремпилов Жаргал Цырендоржиевич. Так, там хэн болооб даа? Так, Чимитов Сергей Ринчиндоржиевич, пожалуйста, там микрофон. Ага, энэ хүн гараба, хэндэ микрофон бариулхам бэ? Амар мэндэ, хүндэтэ айлшад, манай нютагаархид, хүдөө ургууд. Мүнөөдэр гарагай һайнта үдэрэй тэншэлдэ үбгэн буурал Улаан хадынгаа хормойдо, Жэмэртэ нютагайнгаа адагта холо ойроһоо нэгэ дуугаар сугларһан ушар манай, минии нагасын, минии мамын нагасанараймни брат Бата Ринчиндоржиевич, нүхэрынь Жаргалма Цыренжаповна, хоёр үхибүүдэйнгээ одхон хүбүүень бэлэгтые эрын ойндо хүргэжэ, энэ бэеэ дураяа нэгэдэһэн дүүһые, һаналаа нэгэдэһэн һайхан басага Арюунае уряжа, Улаан-Үдэ хото соо бүлэ болохомни гэжэ эхэ эсэгэдээ дуулгажа, энэ дүрим хурим мүнөө бүтээжэ байнабди. Тиигээд эхилхэһээ эбтэйхэн, захалхаһаа залитайхан, сарюун сэдьхэлтэй, сэхэ харгытай, үридөө үнэр, ажалдаа амжалтатай, абадаа адли баян, эжыдээ адли үнэр, унашагүй сэргэтэй, унтаршагүй галтай, дундагүй дуран, дутуугүй хүсэд бүлэ болохо гээшэт гэжэ болтогой. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай хүдөө ургууд, түрэлхид, коллеги, үетэн нүхэд. Мүнөөдэр бидэ энэ дэмбэрэлтэ үдэр суглараа байхадаа, дууһан эндэ ерээд сугларһан байһан айлшадтаа халуун баярые хүргэнэбди, манайнгаа түрые бүтээсэжэ байһандатнай һайниие хүргөөд, тиигээд бэлигтэ Арюуна хоёртоо мүнөөдэр та хоёрнай айл оложо байна гээшэт, тиигээд саашадаа һайн һайхан хоёр эжы абанараа харилсажа, олон үхибүүдтэй боложо, эрдэмээ дүүргэжэ, һайн һайхан хүбүүд таргажа үреэхэ байнабди. Тиигээд бидэ абганарһаа 200 мянга. Тиигээд үшөө дээрэнь буруу и хоёр үшөө хонитойгоор нормально. Я саашадаа үшөө һайн һэн. Дорогие молодожёны Бэлигты и Алёна, мы от всей души поздравляем вас с таким замечательным днём, днём вашего бракосочетания. Мы желаем вам семейного счастья, любви, удачи, крепкого здоровья. Дорогие наши уже, поздравляем в этот замечательный день, с вашим таким замечательным днём. Желаем всего самого наилучшего, чтобы жили дружно, всегда поддерживали друг друга, в каких-то моментах как бы уступали друг другу. Ну и всего самого наилучшего, чтобы ваш жизненный путь был самым таким светлым и радостным. Тиигээд дуун бэлэглэхэмнай. скажут. Сейчас же молодожёны, мы уважим, осушим чаши терпкого вина за новобрачных стоя и до дна. Так, ну давайте поддержим поздравления ближайших родственников, Бэлигтэ со стороны отца. Тиигээд мүнөө би нагасануудые дуудаха һанаатай байнаб. Балгажа байжа шагная, архи бархадажа байжа. Зэ, мүнөө би наашань дуудаха һанаатай байнаб. Цыденжаповтан Самбуу Гармаевич, Леонид Данзан, Цыденжапов Цыден Гармаевич, Сэсэг Базарова, Очирова Дашима Цыденжаповна. Гармаев Эрдэни Цыденжапович и Намсалма Умбуновна. Гармаев Баир Цыденжапович и Надежда Дамбаевна, Эрдниев Жалсан Бадуевич и Татьяна Сергеевна. Наашаа гаражал байгты. Базаров Жаргал Дашибалович и Сэсэг Цыденжаповна. Гармаев Эрдэни Цыденжапович и Дарима Зориктуевна. Ну а также двоюродные братья и сёстры Бэлигтэ со стороны матери. Цыденжапов Соломон Самбуевич, Татьяна Батуевна, Бадмаев Чимит Байсанович и Светлана Самбуевна. Гармаев Цыден Эрдынеевич, Гармаев Баатар Баирович и Арюна Баировна. Очирова Эльвира и Ольга Гармаевна. Пожалуйста, наашаа гараад та, да? Теперь у меня просьба такая, чтобы народ не утомлять, то есть быстро передаём микрофоны друг другу, а не ждать, спорить между собой, кто будет произносить очередное слово, очередное поздравление. Зэ, хэндэтнай бариухаб? Зэ. Самбуу, утомлять не буду, сразу передаю трубку сыну. Поздравляем наших молодожёнов. Дальнейшей счастливой жизни. Зэ, Арюна, Бэлигтэ хоёр. Мүнөөдэр Арюнатай первыетэй ажаллаа. Зэ, мүнөөдэр законно, нүхэр законно болоот даа. Супруг и супруга. Энэ Россиин гүрэндэ шэнэ һайхан семья болоо гээшэт даа. Энэ олон түрэл соогоо ещё нэгэ бархиталха залуу айл боложо, иигээд лэ энэ нүхэд соогоо, энэ аха дүүнэр соогоо амгалан һайн, баян дэлгэр, буянтай хэшэгтэй һуугыт даа. Тиигээд би саашань үгэхэб. Подарок от нашей семьи, микроволновая печка. Хүндэтэ айлшад, хүндэтэ хулгайнар, энэ баһа байна. Арюна хоёртой болоно. Юу гэжэ хэлэхэм бэ? Дууһан һанаа, уже повторять юу гэжэ. Бурханай гоёор хэлэхэм бэлэй, манай һамган. Үбдэлөөр дүүрэн эхинэртэй болоо. Тиимэ. За, иигээд һайн байгаа. За. За, всё, дальше. Из старших больше поздравить уже никто не может, потому что все волнуются. Тоже все разделяют вашу радость. А из нашего поколения я почти самый старший. Хочу сказать следующее. Начиная вот сегодня, сегодня вы начинаете свою жизнь и начинаете её честно в отношении друг к другу. Эту честность вы должны хранить всю жизнь. Тогда никакие преграды, ничто на земле не может препятствовать вашей любви. Будете друг другу честно, доверяйте, будут у вас и дом, и машина, и дети, и карьера, и всё будет хорошо. Другие препятствия, другие люди, никто не сможет победить вашу любовь. И вы всегда также и в дальнейшем, значит, стоите рядом, а остальные пусть смотрят на вас и молятся. Что хочу сказать для здесь присутствующих, наших гостей, родственников. Глядя сегодня на эту прекрасную пару, пусть каждый подумает только хорошее, чтобы им всю жизнь в дальнейшем жилось хорошо и легко. Если каждый из нас об этом сейчас подумает, и не только выходящие сюда гостующие, у них всё будет хорошо. Вот так и должно быть. Дорогие гости, дорогие Алёна и Бэлигтэ, сегодня очень хороший день в вашей жизни. И самое главное, в этой большой семье Цыденжаповых, которые здесь слышали, у нашей бабушки 11 детей и очень много, получается, внуков и правнуков. И вот это традиция этой семьи, Алёна, так что держись. И ещё в традициях тоже этой семьи однажды, единожды выходить замуж и единожды жениться. Поэтому это тоже такая большая, как бы, удача в жизни. И ещё такой момент. Вообще, семья, оказывается, создаётся для того, чтобы продолжать род, продолжать потомство, рожать детей. На самом деле, вот ради этого играются такие большие красивые свадьбы. И самое главное в жизни — это всё-таки поднять на ноги, вырастить, воспитать таких красивых детей, как вы. За это спасибо вашим родителям, и это будущая ваша участь. Так что дерзайте вперёд, и мы вас всегда в этом поддержим. Уважаемые Бэлигтэ и Алёна, вы знаете, что Бэлигтэ, твои мама и папа одни из самых близких родственников, потому что твоя сестра у нас жила, постоянно к нам приезжаете. И, Алёна, мы тебя ждём в нашем доме, потому что мы самые младшие, получается, 11-й сын нашей бабушки, я самая младшая невестка. Поэтому мы вас очень любим. И я хочу сказать, Алёна, всё зависит от жены. Если ты будешь его уважать, любить, будешь его хорошо кормить, дома чтобы был порядок, много детей, от тебя муж никогда не уйдёт. А главное, чтобы ночью всё хорошо было. Так что желаем вам любви, счастья, благополучия, и чтобы у вас продолжение рода было такое же большое, как сейчас вы видите. Это только десятая часть всей семьи. Поздравляем вас! Горько! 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 Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10! Столько же вам детей желаем! Берите пример с родителей. Ещё раз вас поздравляем! Энэ ехэ һайн үдэр, Бэлигтэ, Арюна, та хоёрые энэ һайн ушараар амаршалаа. Энэ дууһан минии үргэжэ ерэһэн худалтай һайниие хүргэжэ, нютаг ерээ Шэбэртын. Суурхуулсаар гоё нютаг Дондог Булсатуевай, Цырен-Дондог Хамаевай. Ехэл манай нютагнай улаан хадалгаатай, хайрана хайратай басагад, ехэл шанга гоё нютаг ерээ гээшэ. Иимэ һайхан айлда манай хүргэнтэн ехэ бүдүүн, ехэ зохидхон айл һанаагаа бузарбагты гэжэ хадаа танихадаа хэлээ һэмди. Тиигээд мүнөө гоёор түрөө дуулажа, дуу юумэ дуулажа, үгэ юумэ хөөрэлдэжэ, иигэжэ һууябди даа, тандаа һайниие хүргэнэб. Залуушуул буянтай, бурхантай, тиигээд лэ бэе бэеэ хайрлажа, берегите друг друга, живите в любви и согласии. Зай, манай хүндэтэ иимэ гоё ган бүритэй болобобди. Иигээд лэ бэлэдээ зорюулжа «Ган гэжэ дуу гаргахамнай. Хүндэтэ, һанаагаа бузаргагты, басагыетнай бидэ өөһэдынгөө басаганшье һайнаар хараажа ябахабди. Уһанайхан тэнгэриин үндэр һайхан тайханда үнгын голой гангинын илдам гээшэнь гайхалтай. Гоохон хатан гангина гоёор шуужан элэнхэй. Юрын даруу зангынь юунһээшье ехээр сэгнэнхэй. Сасыхан аялгын шагнаар шэхэн хужарна. Хара тарган саашань харан нюдэн баярлаа. Гоохон хатан гангина гоёор шуужан элэнхэй. Юрын даруу зангынь юунһээшье ехээр сэгнэнхэй. Я прошу пока перед объявкой очередных людей, которые будут поздравлять, наполнить бокалы, пожалуйста, наполняем бокалы. И мне хотелось бы сейчас пригласить двоюродные дяди и тети Бэлигтэ со стороны отца. Эжын талаһаа нагасанар, нагаса хээтэйнэр. Пожалуйста, наашаа гарыт даа. Дашиев Ким Цыбикович и Вера Протасовна, Байрна Цыпилма Дашиевна, Мункожаргал Нурмажап и Сысма Дашиевна, Цыбикдоржиев Чимитдоржо Цыренович, Цыбикова Чимитсу Цыреновна, Александр Леондонович, Цыбикдоржиев Владимир Цыренович и Валентина, тут отчество не указано, Цыбикдоржиева Должин Цыреновна, Байрнова Жаргал Владимирович и Екатерина Тимофеевна, Дашиева Светлана Цыденжаповна и Александр. Пожалуйста, наашаа гарыт даа. Пока выходит, давайте поднимем тост за поздравление За поздравление Цыденжаповых, пожалуйста, да. Так, үшөө двоюродные дяди и тети Бэлигтэ со стороны папы. Так, Дашицыренов Баир Цыбикович и Цыцыгма Очировна, Намдаков Жаргал Бармажапович и Татьяна, Намдаков Бата Бармажапович, Намдакова Нина Бармажаповна, Бальжима Тагашиевна, Будаева Булата Туяна Цыденбаевна, Дурбшановы Батожаб Дамбукович, Дэнчигма Дагбаевна, Дагбаева Жанна Дагбаевич, Галина Дмитриевна, Цыренов Намсарай Цыденжапович, Анна Дмитриевна, пожалуйста. Цыренов Мунко Гармажапович, Галина. Цыренов Эрдэни Гармажапович. Но, по-моему, то, что у меня здесь указано, я всё прочитал. Тиигээд энэ микрофон хэндэ бариулхаб даа? Хандаа. Эгээн наһатай хүн байна, харахадамни. Так, а всех я попрошу, чтобы потише сидели, слушали поздравления. Танда ехэ һайн, һайхан хүргэжэ, һайн һайн һаналтай ехэ болохо даа. Үнэр үргэн, ута наһатай, баяртай байха, үнэр үргэн байха гэжэ хэлэе даа. Тиигээд саашаа манай Ахын юу гэхэ юм? Дорогие Бэлигто, Арюна, очень символично, что ваша невеста в 2008 году, это год семьи. Хотелось бы пожелать, чтобы ваша семья была крепкая, берегите, любите друг друга. Здоровых вам, умных, красивых детей. И всего вам доброго в этой жизни, счастливого пути, долгой-долгой дороги. Я хочу сказать, что от своей семьи, Байруна, ещё раз хочу вас поздравить. Все не могли приехать, но они передают горячий привет. И, конечно, хочу вам сказать: свет да любовь. За, хүндэтэ Бэлигто, Арюна. Мүнөөдэр энэ һайн бэлигтэ гэр бүлэ тогтоогоод, маные олон түрэлдөө уряад байхадатнай бидэ ехэ баяртай байнабди, ехэ һайн даа. Тиигээд лэ Бата Ринчиндоржиевич, Цыренжаповна хоёртомнай гэртэнь үшөө нэгэ басаган олон болобо гээшэ. Тиигээд лэ энэ бэрхэеэ өөрынгөө сүлэн шэдиээр хүргэжэ абыт даа. Тиигээд лэ худа худанарта үшөө нэгэ хүүгэд олон болобо гээшэ. Баһа өөрынгөө сүлэн шэдиээр хүргэжэ абыт даа. Тиигээд лэ ошоһон газартаа олон боложо, байһан газартаа баян боложо, эхэ эсэгэнүүдээ хүндэлжэ, элүүр энхэ, эбтэй һайхан жаргалтай һуугыт даа гэжэ би танаа юрөөлжэ байна. Свет да любовь вам. Хүндэтэ Арюна. Бэшэ намар мэндэ, хүндэтэ танайрта. Энэ хоёр залуушуулаа үнэн зүрхэнһөө амаршалаад, ута наһатай, далан жаргалтай, дүүрэн бэлигтэй, ороһониие ундалуулжа, гараһаниие бэшэжэ, нэгэл иимэ Совет Россиин гүрэнэй ехэл баян бардам, эжыдээ лэ адли элбэг, баабайдаа лэ адли бардам, баян адли болжо һуугыт даа. Свет да любовь вам. Бэлигто, Арюна, поздравляю вас с днём бракосочетания, желаю вам счастья, здоровья, долголетия, крепкой семейной, как говорится, счастья, да? Родители не смогли приехать, поздравляем. Дорогие наши Бэлигто и Арюна, поздравляем вас с вашим бракосочетанием. Желаем вам счастья, любви, здоровья. Буряадаар хэлэхэдээ, ута наһатай, удаан жаргалтай һайхануудтай болтогой. Манай бүлэһөө мама, папатнай нүгөө үдэһэн, би тиигээд заахан дуу бариха юм. Скоро будет перерыв. прошу прекратить хождение. Һайхан залуу наһанда, амар наһанда дурлаша, алтан дэлхэйдээ мартыш даа. Шэгтэй зөөлэн газарһаа шэнэхэн сэсэг ургахал, шимни намда сээбэрхэн, бишни шамда мурлахал. Ладно, хүндэтэ нютагайхид, бидэ танда нэгэ залуушуулда «Свадьба» гэжэ дууе бэлэн болгожо байгуулхыень зүбшөөгыт даа. По проселочной дороге шёл я молча, и была на устах видна. Только грянули гармошки что есть мочи, и руками разбила тишина. Ах, эта свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу несли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Вот промчались тройки резво и звонко, и дыханье весны шло от них. И жаль, что я, и шёл я совершенно женатый, и жалел, что я не жених. Ах, эта свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу донесли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Зай, хүндэтэ хүдэлэгшэд, айлшад. Хүндэтэ Пожалуйста, наполните ваши бокалы. И призываю вас всех подняться и выпить до дна за здоровье и счастье и семейное благополучие наших молодых. За Баликто и Арюны. Пожалуйста, поднимаемся и выпьем до дна. Так, пожалуйста, пьём до дна. хотелось бы слово предоставить тоже гостю из Улан-Удэ, но он родом из Мухосибирского района, села Бо. Он один из первых эстрадников нашей бурятской эстрады. Это народный артист Республики Бурятия Андрей Чимитаржиев. Спасибо. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ айлшад. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ худа худагайнар. Халуун амар мэндэ, манай залуушуул Бэлигтэ Арюна хоёр. Энэ һайхан үдэр, энэ олон зон суглараад, та хоёрынгоо гэр бүлэ боложо байхада баяраа хубаалдажа байхадань ехэ зохид байна. Тиигээд би хэлэхэ һананаб. День 7 ноября, красный день календаря. Все помнят, да? Я смотрю в своё окно, всё на улице красно. Сегодня праздник большой, день 7 ноября. А для вас, я думаю, хоть вы знаете, эта революция октябрьская будет, не будет, но для вас это 7 ноября будет всегда красным днём. Бурные аплодисменты. Тиигээд та хоёрые энэ үдэр Саяан үндэр уулын оройдо эбтэдэг сагаан саһан шэнги үндэр бай гэжэ үреэхэ байнаб. Та хоёрые энэ үдэр Байгал далайн уһанда адли гүнзэгы тунгалаг бай гэжэ үреэгээд лэ, энэ дуу бэлэг болон дуулахыень зүбшөөгыт. «Наһанай зүргэ». Пожалуйста, музыка.